Assalamualaikum nak urang, salamaik pagi. Kok pagi kini kan sadang pagi bana, salamaik basobok jo channel awak, Uni Awak yo. Jadi ko Ade Lofa sadang lalok lo nak urang ah. Ko pagi bana mah, sekitar jam 6 lewek lah nak urang. Baa kaba kawan-kawan, lai sehat-sehat nak urang? Mode biaso, awak caliak lalu situasi di bawah nak urang ah. Ko situasi di bawah kos wak mah nak urang ah. Alhamdulillah, pagi alah rami ah. Mode iko lah tiok ari ah. Iko di Pasa Mungko lo mah, kawan-kawan. Itu tampek angkot nah. Itu jalan raya tampek angkot. Iko konter-konter lun bukak lai. Beko antah lai bukak jam 10. Untuk kawan-kawan yang lah manonton, Uni Awak ucapkan tarimo kasih. Jan lupo takan subscribe-nyo nak urang. Jan nak jan pamalas awak buek video ko ha. Iko kain patang mah kawan-kawan ah. Patang sore awak awa sasah tang. Tu awak jamua-jamua san di siko lu. Kan kini ari lai acok paneh, kadang lai ujan bagai. Jadi ko awak jamua di muko, iko baju si kecil tu nak urang ah. Dijamua di siko ah, kawan-kawan. Iko nyo lah kariang aia mah, lambok-lambok. Jadi ko santa lai nyo kan kariang ko. Lagian udaro kalau pagi ko lai agak paneh. Paliang biasonyo kalau ujan tu nyo sore, sore yo agak ujan nak urang. Patang ujan sore patang, banyak aia di lantai ampek. Bako lah yo pai ka lantai ampek. Banyak ai kain nan ka disasah lai. Ado saember lai. Ko lah sudah nak urang ah. Nyo ko capek kariang ko mah, paliang agak sajam, 2 jam ko lah kariang. Bek udaro lah paneh juo. Ha, iko kain kumuah awak ciek lai ka nak urang ah. Saember, saember lah, saember kadang ado di lantai lah. Jadi ko bako awak sasah, bako santa lai lah di ateh. Bek patang sore ari lai ujan patang. Lai banyak aia, awak alun ado mintak aia ka urang punyo kos lai doh. Jadi kosong tong-tong awak ko kini ah. Ha, ko aia awak nak urang ah. Katiak tu tingga lai, ndak ado lai doh. Ha, satik-satik tingga lai. Jadi urang punyo kos tu alun datang lai, nyo ndak di siko, rumahnyo agak jauah rumah satik. Ha, jadi bako santa lai awak mintak. Jadi kini bako santa lai baru awak sasah baju nan tingga tu bako. Ha, ko sanyak iko lah nyo, sanyak iko tingga. Ha, nan tu lai lah ado satik nak urang ah. Mode iko lah kalau sore-sore nak urang, kalau ndak sempat wak ka ateh, sore kan ndak ado paneh di ateh lai. Jadi wak jamua se mode iko di siko ah. Tapi nyo lai kariang, bek nak urang tahu kan, tampek awak ko udaronyo angek. Jadi wak angin-angin mode itu nyo lai kariang jo. Ko Ade Lofa lamak bana laloknyo. Tadi lai jago sabanta, tadi mintak susu tu, bilang lalok liak. Ha, ko lah tibo di lantai ampek nak urang ah. Nyasah ciek lu. Ko a nan putiah-putiah di dalam ko. Ado se nan jatuah ha. Apo yo? Oh, ubi. Ado nan mangarajoan ubi lah siko tadi malam mungkin. Mangarek-ngarek ubi. Nah, ko aia awak nak urang, ko aia awak nak urang. Iko aia ujan. Mode ko kami di siko nak urang ah, kalau ujan kami tampuang aia. Jadi wak sasah lah. Ko baju-baju wak patang mah nak urang ah. Kan lumayan cek kalian tu, hemat aia awak dek nyo kan. Aia yang dalam wak guno untuk mandi beko, kok untuk a nyo kan. Ko nyasah awak pakai se aia ko. Janiah mah nak urang, janiah bana aia. Ko lah siang bana ari kini mah urang. Tadi wak latak se dulu. Sabab awak kok pagi-pagi bana nyuci ko ndak bisa lah siko nak urang. Ndak, kadang anak lalok pagi kan, bako kok jago ndak taranga dek awak doh kan. Jadi tunggu lah nyo jago lu agak siang. Jadi nyo bisa jo apaknyo lu kan, baru awak nyuci. Ko kain inyo sadonyo mah. Oh, kain ka jamban. Ha, ko lah sudah nak urang ah. Tingga manjamua lai. Jamuan di bawah tu nak urang ko lah mulai turun rinai nak urang ah. Rinai pambasuah muko. Lah mulai turun rinai. Antah ka ujan labek, antah baa lah tu, iyo lah galok bana. Baru saketek turun rinai-rinai. Ha, iko lah tibo di bawah nak urang ah. Ha, litak paruik anak urang makan wak ciek lu. Iko nasi goreng tadi babuek mah. Oh, bagiah jo apo namo tu? Oh, jo lado, lado setan namo ko tampek awak siko. Labiah padeh lah daripado lado kutu awak di kampuang. Ha, iko awak makan urang ah. Ko tadi wak masak, piyo ndak ado wak videoan, wak buek nasi goreng, lah manggaretek badan wak di lapa. Ha, ko makan wak ciek lu. Yo, makan wak anak urang ah sadonyo. Mode iko lah anak urang kok pagi-pagi wak. Yo, mode iko taruih aktivitas wak. Ndak ado nan lain. Yo, mamasak, manyasah, mangasuah anak. Iko ko wak, katiko wak sadang makan ko, ko si kecil tu nyo sadang lalok anak urang. Baiknyo kok jagonyo, nyo gaduahnyo wak taruih nah. Kok lai tripod wak lah nan ka nyo ogahnyo, sampai rabah dinyo nah. Kok lai ape lah wak nan ka nyo campaknyo. Jadi kadang wak kok manunggu ambiak video ko, batunggu nyo lalok lu. Iko bawang goreng awak agiah ma anak urang. Tu siso bawang goreng kapatang mah. Tu awak masuakan ka nasi wak ko ah. Raso ka lamak bana makan raso jo iko. Dak ado pakai talua anak urang, apo se awak buek tadinyo. Nasi jo lado se nyo tu awak masuakan no, lobak sakatih. Tu santa sadang makan takana bawang, do bawang goreng. Tu awak masuakan bawang goreng. Ba, kalian lah makan saduo di ga? Lah makan kawan-kawan saduo tadi? Lah makan pagi-pagi ko, ko pagi ma anak urang, kok pagi ko yo agak sibuk wak saketek. Ko kain di balakang wak ko abaikan se lu anak urang. Ko sabanta lai wak sasah liak. Kadang dalam sahari tu sampai tigo ampek kali wak nyasah anak urang. Ko lah sudah makan ma anak urang. Sabab kadang paja ketek tu nyo, kalau siang nyo kan dak pakai popok, nyo malam pakai popoknyo anak urang. Ha, jadi yo agak banyak wak manyasah kalau siang ko saketek. Ko wak lah sudah makan, wak basuah piriang wak lu. Ko piriang nan tadi malam ado saketek mah, wak basuah kini sakali sadonyo. Ko lah sudah makan urang ah. Wak sapu lah nan di lua lai. Ko nan di lua ko lah pasti kumuah ma anak urang, baik ko jajak-jajak kaki nak. Ha, tu nan kaduo, yo harus rajin wak manyapu iko ko. Sabab anak wak nan ketek tu nyo suko main kamari. Sabab nyo dingin lantai lua ko mah, jadi sanang nyo duduak-duduak siko. Jadi rutin iko wak sapu tiok ari. Lah kawan-kawan, mungkin iko se lu nan awak sampaikan urang ah. Oh, jan lupo subscribe nak urang, bia agak rajin wak satiok ko, yo agak pamaleh ambiak video mah.